The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene amangoyima pa chilungamo, ndipo sindimanyumwisidwa konse. Ine ndizapitirira kuwayimirira anthu osauka pakana chilungamo chiziwike, chifukwa ku Malawi kuno anthu amene amavutika kwambiri ndi anthu osauka, ndipo amene amakhala ndi ufulu ndi anthu olemera amene ali ndi ma connections. Lero ndilankhula nkhani zikuluzikulu, ndipo ndikudziwa kunena kuti amene amadana ndi chilungamo akwiya kwambiri, koma amene samadana ndi chilungamo akondwera kwambiri, ndipo zili ndiwe uzitenge kapena usazitenge. Lero ndipereka moni ku chipani cha DPP komanso boma limene likusogozedwa ndi chipani cha DPP. Ndiperekako moni kumenekoko. Tikamakuwuzani kunena kuti inu tasinthani system, takolopani m'bomamu, sitimangonena kuti tadya chamba kapena kufuna kulankhula kapena kuwada anthu ena ake. Galu samaluma mbuyache. Olo utatenga nyama ndikumpasa galuyo kuti idya, ukadya umulume mbuye wako, sizimatheka. Galu samaluma mbuyake. Padakafunda padajiwisa galu. Ndipo pang'ono ndi pang'ono, a DPP, mukapusa, you are losing the plot. Zimene zachitika zulo kumakhoti ndikutulusa anyamata azikwanje, muyitanise meeting ya emergency, muzifunse kuti kodi zimene zija zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti timu yanuyo muli ma player amene asali yanu. Munthu sumasewera mpira ndikumanena kuti tili ndi timu, koma enawo ali ma player okuti si yanu. Pang'ono ndi pang'ono, ngati simusamala, izi zachitika zulozi muzaziona. Koma tikamanena, mwina timakhala ngati mwina ndife anthu achamba, mwina kusaphunzira konko, koma ziwani kunena kuti m'Malawi muno muli anthu ophunzira kwambiri, ndipo anthu ophunzira aonesa kunena kuti dziko lino akhoza siku lina kuzaliyika pa mavuto, chifukwa monga mmene zachitikira muja, kumafunsa kuti kodi Namiwa sanamenyedwe? Kodi Namiwa pamene anali paja sipanaotchedwe magalimoto? Kodi kumponera anthu sanapwetekedwe? Ku Parliament anthu anyamata azikwanje sanapite ndikukalowa ku Parliament, malo obisika, malo amalamulo olesedwa, ndikukaonongako? Nanga pa Area 18 anthu ogwira ntchito za boma amene amachita demand ma salary abwino komanso welfare yabwino sanapangidwe chipongwe? Nanga anthu sanalesedwe ma demo? Ndikumafunsa zimenezo, zikunena kuti ndizoona kuti a learned judge angalamule kunena kuti anthu amene wawa atuluke ndipo asadzamangidwenso pakana mu January, khoti lizayambe kuwunikira nkhani zawo mu January? Kodi anthu ngati amene ajawo, ngati amapanga makani ali mu unyolo, kuli bwanji akatuluka kunja uko akapanga zotani? Kodi mboni zili safe bwanji? Kodi m'Malawi muno anthu ali safe bwanji? Mukuziwa kunena kuti nthawi imeneja kunagawidwa mfuti. Kodi mfuti zimeneja zili ni ndani? M'Malawi munomo sitikuziwa kuti tikupanga build generation yanji, chifukwa pang'ono ndi pang'ono ndiye kuti zikuonesa kuti aliyense akazuka akhonza kupanga china chilichonse opanda wina wake kumufunsa. Malawi is slowly becoming a lawless country, imene munthu wina aliyense akhoza kumapanga china chilichonse, olo kupha munthu akhoza kukatulusidwa ku khoti, chifukwa chokuti majaji athu ndi anthu ophunzira kwambiri. Koma ziwani kunena kuti kuphunzira sizionesa nzeru. Ndi chifukwa chake mwina zulo lijaso mwaona kuti ku Blantyre wawina ndi Jomo Osimani, amene amatengedwa kuti ndi osaphunzira, amene wapangidwa ridiculed, amene wanyozedwa. Ziwani kunena kuti kuphunzira sikusonyeza leadership. Zimene zachitika ku Blantyre kuja zitipase phunziro kunena kuti m'Malawi muno muli mavuto ambiri, koma muona kuti amene ali pasogolo ndi anthu ophunzira, koma anthu ophunzira akulephera kuti athese mavuto amene wawa. And zimene zachitika ku makhoti zija, it is an issue imene ikuyenera kuti inu a DPP ndi leadership yanu muyiyang'ane with a critical eye, chifukwa pang'ono ndi pang'ono you are losing the plot. Muziwe kunena kuti system iyi sili bwino. Even olo ku America, even maiko ambiri otukuka, pamene anthu alowa mboma Amasintha system ndi kuyikamo anthu awo. Iniyo ngati zimenezi simuzipanga, muziwe kuti zikuvutani kwambiri, ndipo ziko ili likuvutani kuyendesa, chifukwa mulimo ndi adani amene mukuona ngati ndi anu, kapena mukufuna kuti muyendese zinthu ati mwa smart, koma mukuzipweteka. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Apa zaonesa kunena kuti anthu amene ali connected ndi anthu andale ndi amene ali safe muno mMalawi, koma munthu amene sali ndi connection ndi anthu andale, ameneyo ndiye kuti ali pa mavuto woopsa. Mundende mwathu muli anthu amene sanalakwe china chilichonse, koma anthu olakwa akuchita kuoneka, ndipo umboni kumachita kuona kuti ndi uwo, osakhalanso zokambirana. Lero iniyonso aboma muli ndi vuto, makamaka apolisi. Mukutenga milandu ya ing'onoing'ono imeneyoyo kuti is bearable ndikumapita nayo ku khoti, malo mokuti mutuluse milandu yeniyeni, kumanena kuti, "Ah, titulusa joka mawa, titulusa joka mawa." Zosatira zake ndi izi. And milandu imene ijayo mukapusa, imene ijayo yalowa mphepo. Mmene zatere mujaso, the hype is going not to be there, chifukwa chokuti milandu ija yalowa mphepo. Muziwe kunena kuti Amalawi ambiri across ndi okhumudwa kwambiri ndi zimene zachitika ku makhoti. Amalawi ambiri ali ndi mantha, ndipo Amalawi ambiri alankhula kunena kuti judicial system yathu sili bwino. Ani inuyo maloya ndi majaji mukuyenera muwunikire kunena kuti kodi dziko lanu mukulipitisa kuti? Kodi tuzimaphweka ukakhala kuti zachitika kwanzako, koma okhapidwa aja akanakhala abale anu, okhapidwa aja mukanakhala inuyo, bwezi pano mukumafiranso the same pain imenenso ili ndi Amalawi amene zinawakhuza. Koma nthawi zambiri timapanga zinthu chifukwa che si ifeyo amene zatichitikira. Zili ngati kuchitika maliro nyumba iyo, umaziona ngati ndizophweka chifukwa maliro achitika nyumba ina, koma akachitika kwa iweyo chimozimozinso. Nkhani yonena kuti amene anamphanzaji asaphedwenso naye chifukwa tikupanga za human rights, ndiye kumafunsa kuti kodi mukamanena kuti ukuphanzake asaphedwe chifukwa mukuyang'ana nkhani ya maufulu, nanga amene anaphedwayo, ameneyo analibe ufulu? Muona kuti zambiri zimene timasatira kuno ku Malawi ndi za copycat, zokopera azungu. Zathu zimene ife tiyenera kuzichita ngati ziko sitimapanga. Zosatira zache ndi zitatenga nkhani zimene zili zoopsa kwambiri zimene zizi. Anyamata awawa azikwanje ngati sachitidwa tempt, ngati anthu ena satengerapo phunziro, nkhani imeneyi sizatha muno mMalawi, makamakaso kumufufuza munthu amene amawatuma anthu amenewa, chifukwa tu ana awawa azikwanje, anyamata amenewa azikwanje, sikuti amangozuka tuya. Amenewa amatumidwa ndi anthu andale. And sindikudziwa kuti kodi ino anthu andale mmapanga zinthu zimogwirizana, chifukwa zikudabwisatu kuti enanso aku DPP konko amayimba mafoni, koma ayimbira anthu aja akamapiridwa komangidwa, kuwauza kuti thawani. And lero likulizi, you are not doing anything, you are not on top of the affairs, chifukwa zimene zachitika zija ndizoopsa kwambiri. And apapa slowly kuno ku Malawi kuzabwera gulu la uchifwamba, ma gang amene atazayambe kuchita terrorize. And anthu amene ajawo, funso ndilonena kuti kodi mmene mwachita release mujamo, mmene apita mu community, kodi akakhala bwanji ndi anthu? Nanga mboni zikakhala bwanji? And ngati anthu aja amapanga makani pa polisi ali ndi unyolo, kuli bwanji akapita ku community? Zikakhala bwanji? Izizi munayenera kuti muziunikire kwambiri inu a DPP. Munthu sumadya limodzi ndi mdani wako, akhonza kukuyikira poison. Akuluakulu ananenapo zimenezi, koma ife tikamanena zimakhala ngati ndife anthu achamba, anthu okuti mutu mwathu simuyenda bwino ndi kusaphunziraku. Koma slowly and slowly muzaziona. So mukuyenera kuti muzuke pabedi pamene mukugonapo ngati mukufuna muziliyendesa zikoli mwachiyesu yesu yesu choncho. Simukwanisa, simukwanisa, ndipo zikuvutani koopsa. Ni nkhani imene yazizirisa Amalawi. Amalawi azizidwa nayo nkhani imeneyi, kunena kuti zoona anyamata amene ajawo, inde khoti linayenera liyapeze olakwa kapena ayi, koma ndi mmene zilili, maumboni analipo, alipo okwanira. Maumboni amachita kuoneka, anthu ena kumaona nkhope atatenga zikwanje. Ndi ziko lanji limene lero lokuti anthu azikayenda ndi zikwanje basi, akumakhoti tikumasekerera? Mchitidwe ngati umenewu ndi umene umayambisa nkhondo m'mayiko ambiri. Ndanena, ndanena. Ina, nkhani yachiwiri, lero tikupita pa Area 25 Hospital, ku chipatala cha ku Area 25C uko, ku TTC uko, kumene anthu akuzunzika koopsa. Chipatala chimenechi cha ku Area 25, pa chipatala pamene palibepo mankhwala, palibepo zipangizo, ndipo anthu akumauzidwa kuti azikagula zinthu ngati malezala, ngati majakisoni, kuti azizabaya ku chipatala chimenechi. Ndipo manesi akumeneko ndi madokotala akumeneko akuwapangira anthu mwano koopsa. Inu a Minister of Health, munayenera mupite kuja kumatchedwa ku Area 25 ku C, mukaone zimene zikuchitika kumeneko, kunena kuti anthu ozungulira madera amenewa akapita ku chipatala sakulandira chithandizo, ndipo akumauzidwa kuti azikagula mankhwala ku ujeni, ku mafamasi. And even mafamasi also ambiri ndi oseka, chifukwa a Malawian Poisons Board akumapezekanso kuti akumapita mmafamasi muja, kaya nkhani ya nsanje, kaya akufuna asegule iwowo. Akampeza monesi kunena kuti taseka famasi yanu chifukwa chakuti mukugwiritsa ntchito nesi, tikufuna pharmacist azibwera munomo, azikapena iyayi, technician, pharmacy technician azigwira ntchito munomo. Muona kuti ntchito zambiri za mafamasi zasokonekera kuno ku Malawi, kuwalanda anthu mankhwala awo, kukasiya ku polisi, mankhwala aja ndikuchita expire, business za anthu ambiri a pharmacy zikuwonongeka. So iyi nkhani imene ikuchitika ku Area 25 ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, kuti chipatala cha ku Area 25 chimene chinayenera kuti chizichita serve anthu, anthu akapita kumene kwakuvutikako mmene amavutikira ku Bottom, chifukwa nakonso ku Bottom and even many other hospitals in Malawi kuli mavuto ambirimbiri. Nkhani ina ndi nkhani imene tikufunanso tiyibwerese kwa inu a Minister of Local Government, kunena kuti mukuziwa kuti anyamata achipani cha DPP mogwirizana ndi anyamata ena a MCP akugawana malo pa round about ya Likuni, pa round about ya Likuni mu bypass. Pamene popo mukapitapo mukapeza pali anyamata amene akuzitchula kuti iwo ndi ma king a DPP, komanso mogwirizana ndi anzawo a MCP achita team up, alanda malo amene wa round about ya yopita ku Likuni, agawana pamene pafuna amangepo mashopu. Nkhani iyo malekerera anyamata kumagawana maloyi. Mupitenso pa community, mukapeza pa community ground paja anagawanaponso malo, akumangapo pamene pajapo, anamangapo, tinene choncho. Nkhani imene iyo walekerera anyamatawa, siku lina ndanena kale paja kuti siku lina muzachita regret. Anyamatawa slowly akuchita terrorize Malawi, kulanda malo even mu Area 10, mu Area 12, mu Area 43 kwakauma, anyamata akuchita terrorize. And munayenera kuti inu akuluakulu a DPP mwachite tame anyamata anu, chifukwa ndiye athamangatu, ndiye ayamba msangatu, chaka chisanathe ndikuyamba kumalanda malo. Ziko ili sindikudziwa kuti kodi ziko ili likupita kuti, koma ziko ilili tikalipusira, siku lina kuzayambika nkhondo. Ndiye ndi apa mmanyoza awa Maburundi, Maruwandizi, kumatenga ngati ndi agalu ndikumazuza. Kodi inuyo nkhondo izakayamba kuno muzapita kuti? Tithokoze apolisi atalandira court order kunena kuti anthu onse Maruwandizi komanso Maburundi amene analandidwa katundu wawo ayambe kutenga makontena awo ku Area 30. Izi ndizofunikira kwambiri, chifukwa anthu amene ajawo tikayang'ana mu angle ina muona kuti akuchita contribute to the economy of this country, even kubweretsa forex munomo, komanso kuchita create job. Amalawi ambiri alembedwa ntchito ndi Maburundi, alembedwa ntchito ndi Maruwandizi. Koma kunoko kuli chinyengo chachikulu kuno ku Malawi, and mchitidwe umene womazuza anthu obwera, siku lina muzazionanso nanu muli ziko lina, chifukwa ndithu pachepe patalike ku Malawi kuno ndi mmene zinthu zikuyendera kuzayambika nkhondo siku lina. Tithokoze kwambiri mameya onse amene asankhidwa kuchokera ku Zomba, ku Mzuzu, ku Blantyre, ku Lilongwe, kunena kuti gwirani ntchito yosamalira matawuni anu, mugwire ntchito mwachilungamo, musakhalenso anthunso amenenso kuti mukhale nawo pa ndandawanda osokoneza zitukuko, chifukwa matawuni athu ndi onyasa. Ajomo, ajana, komanso abanda iyenanso akumzuzu, mupange mkumano wabwino ngati mameya, mukonze ma city yanu, komanso even to learn from other countries. Congratulations mameya onse. Aena mwanyozedwa, koma zimenezo zitayeni. You need to forge ahead. Bon Kalindo, the DC. Kumulanje polisi muli bwa? Nanga nkhani za lines in charge zikuyenda bwa? Nanga za welfare zikuyenda bwa? Nanga nkhani za private zikuyenda bwa? Kuli chinyengo chachikulu kumulanje polisi, kumene munthu ndi mkazache onse akutenga maudindo, komanso nkhani zokagwira ntchito za private akusankhana okhaokha anthu aku Central Region, kusiya anzawo alipopo kumangokodolana pakati pa usiku kuti azikagwira ntchito. Emweyo ndi lines in charge, emweyonso ndi chair wa welfare, mkazache ndi deputy, choncho choncho choncho, anthu okusankhana mitundu. Nanga kumulanje District Council kuli bwa? Ndiye mwagundikako kuti kuba ndalama za Global Fund, mungogawana, kumaanamiza anthu azungu, kumanena kuti amene anthu ogwira ntchito za chipatala, koma ali azibale anu. Ayi, mwafasa m'makansulomu, anthu akumabweramo atasauka, koma akumachoka atalemera kuopsa, atagula nyumba, atagula magalimoto, ali ana makhucha, ana madya bwino. Ayi, dziko la Malawi anthu akulemererako. From Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.